Je suis comme une vierge se baignant dans un plan d'eau fraîche et clair. Ô oh, mon Dieu, je te vois sombre et désirable, remontant à la surface de l'eau, telle une fumée dorée. Tu es entièrement dorée, cheveux et sourcils, les faces radieuses. Et jusqu'aux extrémités des doigts et des orteils, tu es un seul rêve d'or, rose. Plongée au fond de tes yeux d'or, mon âme tressaille, telle un archange menaçant le soleil. Mon épée te transperce encore et encore, des lunes cristallines suintes de ton corps splendide, cachées derrière les ovales de tes yeux. Plus profond, toujours plus profond. Je tombe, de même que l'univers tout entier sombre dans l'abîme des ans, car l'éternité appelle, le surmonde appelle, le monde de verbe nous attend. Que cesse le discours, ô oh Dieu Plante dans ma gorge les crocs du chien de chasse qu'on nomme éternité. Je suis comme un oiseau blessé, décrivant des cercles tout en battant des ailes. Qui sait où je tomberai Ô oh, toi qui es béni, ô oh Dieu, ô oh mon dévorateur, laisse-moi tomber, tomber à terre, tomber au loin, très loin, seul, laisse-moi tomber Et il n'est aucun repos, mon aimé, si ce n'est dans le berceau du royal Bacchus, dans la cuisse du plus saint. Repose-toi là, sous le dais de la nuit. Uranus gronda Eros, Marsyas gronda Olympas. Je grondais mon splendide amant dont la crinière est de rayons de soleil. Ne chanterai-je point Mes incantations ne feront-elles point surgir autour de moi l'admirable compagnie des dieux sylvestres aux corps luisants de longans composés de clairs de lune, miel et myrrhe Adorables êtes-vous, ô mes amoureux. Attends-nous jusqu'à la plus sombre des cavernes. Là nous nous régalerons de mandragore et de molly. Là l'être gracieux. Nous offrira son banquet sacré. Dans les gâteaux bruns de maïs, goûterons-nous la nourriture du monde et en deviendrons forts. Dans l'affreuse et rougeâtre coupe de la mort, boirons-nous le sang du monde et nous enivrerons. Ohé, le chant en l'honneur, diao, le chant en l'honneur, diao. Allons, chantons en ton honneur, invisible iacus, iacus triomphant, indicible iacus. Iacus, ô oh, Iacus, ô oh, Iacus, rejoins-nous. Alors fut assombrie la contenance de toujours et brilla la véritable lumière. Il y avait aussi un certain cri dans une langue inconnue, dont la stridence troubla les eaux paisibles de mon âme, de sorte que mon esprit et mon corps furent guéris de leurs maladie, de leur connaissance d'eux-mêmes. Oui, un ange troubla les eaux, tel était son cri. Je n'eus point à chanter cela mille fois par nuit durant un millier de nuits, avant que tu vins. Ô oh mon Dieu flamboyant, et me transperça de ta lance. Ta robe écarlate déploya l'ensemble des cieux, de sorte que les dieux dirent Tout se consume. C'est la fin. Aussi tu as tes lèvres contre la blessure et goba un million d'œufs, et ta mère s'assit sur eux et voit des étoiles et des étoiles et des choses ultimes dont les étoiles sont les atomes. Puis je te perçus, ô oh mon Dieu, assis comme un chat blanc sur le treillage de la tonnelle et le vrombissement des mondes en rotation n'était autre que ton plaisir. Ô oh, chat blanc, les étincelles jaillissent de ta fourrure, tu crépites en déchirant les mondes j'en vis plus de toi dans le chablon que j'en perçus lors de la vision des éons dans le bateau de rats ai-je voyagé mais jamais n'ai-je trouvé un être semblable à toi dans tout l'univers visible